6.5 hours later. Halo, salam kenal teman sehat, apa kabar kalian? Pada video kali ini kami akan memberikan informasi bagaimana cara batuk yang beretika. Nah, mengapa batuk juga ada etikanya? Jadi selama ini kita dan juga masyarakat pada umumnya pada saat batuk kita menutupnya dengan tangan seperti ini. Berbagai contoh batuk yang sering dilakukan oleh masyarakat seperti ini. Tanpa kita sadari, itu adalah sebuah kesalahan. Pada saat kita batuk menggunakan telapak tangan, sama saja kita mentransfer virus dan juga bakteri yang bisa menyebabkan infeksi ke telapak tangan kita. Dan kita juga sering menggunakan telapak tangan untuk beraktivitas dan juga bercengkrama dengan orang di sekitar kita. Seperti ini, bersalaman, memeluk pasangan, dan berbagai aktivitas ataupun interaksi lainnya. Terus pada saat kita makan, bakteri dan virus akan terkontaminasi masuk ke dalam perut kita. Nah, jangan takut, ternyata ada cara batuk yang benar seperti ini. Nah, dengan aksi ini kita sama saja melakukan suatu hal yang sederhana untuk memberikan penekanan ataupun meminimalisir penyebaran virus. Buat kalian semua, jangan lupa saat batuk, gunakan batuk beretika. Gunakan aksi ini untuk mencegah infeksi, sayangi orang di sekitar kalian. Salam kesehatan.